coba cu ang agi bo khalai phayo agi bang NGO involved dong mani aboni ya golo kaisa bkhao phayo tang coba na musung mani tamni ke coba mani ya golo abor ni mukhango je muni mu je tong thomu nu khangke amorang puisa be pai maya ke ang bkhao aram nang jagota ke যদি কাইতর আনো অম হাই সেব্র খাইকে চুবা নাবাগে ডেফিনেটলি আং চুবাইনো থাংনে যত বড় তো যত জায়গা জায়গা থাঙ্গি তো নুগুই তং ইয়া যে কামিনি গানা গিনি যে চুকনাই রক বরক ন অমন স্টেপ মানা নাইতা কে তাবক অ কামিও খরসাম থেকে চুবা লাইকা আমন নুগুই তে খরসাবো নুখাকে না চমু চুবা নাই আমদিন চুবা লাই কে থাঙ্গা হেকে যতনি ন নাংখ্রুমো ফাইনাই tongthomu phainai chini bisingtui je lagao je attachment pangya de bana hamjagmu igot nai de angtine or jaga kabang ma sinia oi malaikha gambo kaisa jeng sinilai man bisingtui mayani bisingtui segangi thangota hambai para bokha tam gaji sa dibara sali tawa ko sini ang lokong phai ang to agi bok khaina musogo ke chugyani ba kisi chang khlai maya but tabo wan sugo jotoni chuba bokisa ke rakhain ke chang chuba chu khlailai mano kogono tongo palin ke sal ke a formula no na ang use khlaika ani dol khoroksa rasen riang hinai tongo bo ano oro jagani je bini nok kichik afro wati rok phai tongma jora ke bo ano sahoka or jaga o nok amte kichi nisi bo wati tiklai tongkha tam khlai mat ke ang loge no bodi por sahoka ke ang loge no ang emne para tongma ni jora bla ke sari ko phai malai phaika ke nuk phaika bo ni nok pura kishi thojane jaga sikiri tongjane jaga sikiri ke ang sengkha norok bomti chubachu nai te bom haike ang chubachu khalai manai angbo to khorok sa normal borok bule na ang to amse kotor pojang buk nai meya ke borok nayo nok ro man khain ke jawan ani ke wansuka fundraise khlai kain ke kaisa solution ani mano then ani followers tongo khaklayo ang aro jagao ani Facebook post khlai rekhain ke maybe kisa misa help ko mane mani mano do phani lukurok ni bisingti phano ke amte a formula no na ang palin ke sal kok tongo ke abno na ang use khlai na nai ka or jagao bahino ke ang post khlai rekha joto no ke boro khoroksa chini bukuk chakrajak ke jine rungri ang ni no takma sora Gajipara takma sorao ang sopaika and ang post khlaimani Facebook post khlaimani ya golono response man kha kaham no man kha ke bokhok even 1 taka phano chubasu khlainai tongo ge rang puisa ko gya bukha tongkha ke reimano khoksa phano reimano ge amono jotono 1 taka angthung 5 taka angthung 10 taka angthung amtekene gobang marena chengkha ge jotoni slai ang hambai maya farmani ke chini bobagra bahaino bo chuba kha je bo bukha tongsak then gobang ma NGO bahaino or jagao chini bisingti ke phai jono contact rokhaika lukurok to phaikha no joto chubana bagai omono kaisa an bukhao phayo jeng man kha ke musung khain ke tam khlai me atong tabu chini jai to mungbai borok khorok sani nok tini jeng sanamna thangai tong or nugi batong khana ke bini mukhango je ang tini smiling face nukha ayo kain ke tini ti prasani nok kichi kasa tus tongla taba ang step nama haike no te buibona khain ke sarkar no kisiliawoi chengkisa ke khlai kain ke I think omo hai o process na cheng chalu khai thang kain ke future rogo musa te bo chini bor ni bagai ang development ni phaising phanota te bo sakangai thangnai hema tong